Prime Minister Narendra Modi ki Manipur khongchit ki khudong chaba logduna Kuki-Zo ki MLA tarana separate administration Piyu Haina Memorandum Peesinduna Taksinkhre Thanlont AC ki MLA Vungzagin Valte Singhat AC ki MLA Jinlun Thang Tengnopal AC ki MLA Lepau Haukip Saitu AC ki MLA Haukholet Kipjint Tipaimuk AC ki MLA Ngorsanglur Sanate Hanglep AC ki MLA Lejamang Khaukip Churchanpur AC के MLA Lalianmang Khaute Cycle AC के MLA Kimnyo Hansing amasung Kangpopi AC के MLA Nemcha Kipjin na punna khudiyek pidu nangarang Prime Minister da Peesinduna joint memorandum aduda Prime Minister na Churchanpur da lakpada political future da ahongba lakani haibagi thajaba thamli Tampaki mafam singdagi majority community na otpi naibibana haksang amasung pukning wakhal animakta chawna sokhalle amadi Kuki-Zo sing pumnamak takthokre fibam asida chap manaba Lengaklon amagi makhada leiminaba yaroi madugi mahutta afaba mongda yumthangnana leiminabana santi purakpa ngamgani legislature leiba union territory gi mongda separate administration gi demand athubada thabakta onthoknaba wari sanabagi khongjel yangsin hanbiyo masina tungkoina Kuki-Zo miyamda santi safaba amasung chawkhatpa haibadu oigani haina phongdokli